pedazo de chocolate. Nadie te va a seguir el juego. Hola mis inexistentes suscriptores, aquí Ako 2004 otra vez. ¿Por qué? Fácil. Moon no quiere editar mucho y es más fácil poner frames míos sin preocuparse porque queden en resolución 16:9. Pero en fin, he venido a contarles que Irene, alias Tab, la autora del Besto server de rol, del cual nadie está invitado y por ende no tienen contexto del disque proyecto, hará un spin-off de la aclamada obra Streisand. ¿La razón? Simple, debe 40 textos y le pareció más rentable hacer una especie de spin-off que, por amor a Dios, no sea canon dentro de la continuidad de la saga. ¿Que de qué trata? Básicamente se relatará la historia de los personajes antes del primer arco de la serie, precisamente sus vidas en la preparatoria o secundaria, eso no lo sé bien. A la desgraciada recién se le ocurrió, así que no hay detalles exactos, pero rumorean los tres fans del lore que la protagonista será Joanna Joestar a sus plenos 14 años. También sospechan de que personajes con copyright serán usados para más placer de la audiencia. Y eso fue todo amigos, espero les haya quedado claro el aviso. Denle like si quieren saber qué poronga es Streisand o si quieren que haga una review a Red Dead Redemption 2. Hasta la próxima papurrines.